tulungan ka. Basta, tinanong tulungan ka masalas. Ayan. May parginom talaga na gawin maangot. Ayan. Thank you.
Sa pagpipinan
Zomani maka kedua kakapnya babagi kerak kemasan peluk kempilan aku kak usin cana sepul kena di dana sumala hisun laga maring ke dana sabaya Amit teru dan asuma kebalan saranya samai tina ampun aku tina ku kapuru bangsa nengka sengaki kap indon tina kamu kan aku nengka sebab kita kenengka raja sama daya apa kita apa sesingku oke ya aku ketahui ni kuning dengan kuning dulu pinsa online asap aku pakai kaputi kenem piling dulu sudah kenem RDL kau pama kau pagi ini saya ni ngalah Onyx kau pama kau muslima awal aku kan tak kau dikata mau kau kamu Dia gini. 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 Dia gini.